Iya tabi peninga, tabi bala mayuh enggau semua kita ke udah mayuh duduk ba ruai rumah panjai pengingat tuai kitai tu ke sekali tu. Nya alai aku pan datai mega enda ngasa ka ati kita ke udah mayuh datai ke sekali tu deka ninga ka tampung cherita Empari Tempan Besi tu ba tusun ti ke 25. Ya, minggu nyin tadi neh kita udah ninga ka cherita tu ba senentang bala sida Empari ke ninga orang nya batuk datai ari ujung jalai sida iya lalu udah nya lebuh sida ke belalai ba bandir mikai nya dia sida iya meda dua iku orang enda dikelala sida iya. Orang nya kering besai lalu bengepan Iban mega mansang ngagai pun jalai nuju ngagai rumah meregi. Laban sida kena ngelala dia deh sida ngumbai orang nya tadi munsuh. Nyalai sida iya lalu betanya sekali ke ngelaban seduai nya negah seduai tauka enda nyadi naga mai ngelaban enti orang nya enda amat munsuh pia ku iya. Nai te pia ram meh likup ku kitai. Serai dua miluk enggau anyat enda ibuh enggau kami empat. Ditu seduai nganti ba bandir tapang ditu. Pia ku Bujang Rengan madah ke iluk seduai Selanyat. Udah nya dia sida empat pen lalu ngechet ari endur sida ke belalai nya tadi. Naga seduai baji muak ari penatai seduai nya lalu empari seduai apai iya Bujang Rengan muak ari mua seduai iya. Aaa sida empat ke meriuk nya tadi endang tengok panjung panjung. Meda utai baka nya tadi dia deh seduai dua iku nya tadi tak naka kenyit ati laban enda nyadang orang bisi ngipa seduai ba jalai nya dia. Naga seduai baji sereta ngempari seduai apai perlu nganak semak sesemak ngagai seduai nya tadi. Nyadi lok seduai Selanyat sigi enda beli la merening ari endur seduai ke belalai ba pun kayu nya tadi. Nyau ke pepuas ilok ke merening gamal seduai nya tadi nya baru iya ngelala seduai nya tak anak tuai rumah ayum ke benama Nuga seduai petunggal iya benama Maga. Tak baru betitir sida enam nya tadi deka bepantap. Peda ku ilok lalu kebu kebu belanda ari atas ari endur seduai ke belalai tadi lalu nepu diri ngagai tengah tengah sida enam nya tadi. Ooh anang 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 pantap kita anang pantap kita ukai munsuh seduai tu. Seduai tu anak tuai rumah iuh dili dia. Tu tunggal iya anang anang dinga jaku aku. Ku tudah iluk sambil enchamang ke jari iya nguji ngerara sida nya tadi. Meda baka nya sida iya pan lalu ngetu ga. Sida sebuat lalu sama ngetu enda nyadi bepantap. Mimit da iluk enda belanda ari atas ngerara sida nya baru sida iya bepantap ngan pangan diri. Meda sida nya sama udah ngetu dia Selanyat lalu mansut kediri mega ari bandir mikai ke alai iya belalai tadi. Apu seduai tu pia. Ai nama enggau seduai tu dah kitu ke. Pia ku Nuga nanya iluk seduai Selanyat. Eee kenuai meto iya kami entam tu deh unggal tu nya begiga tunga kin keh. Pia ku tudah iluk sambil nujuk kadap menua ke deka dituju sida ka begiga ku jaku munyi ke dipadah ke nibung nya tadi. Ka iya nyebut nama menua kalai sida deka begiga nya ku jaku iya tadi enda agi nemu laban ne nibung pari tadi sigi nadai nyebut nama menua nya tak mai kin aja pia. Nya alai iluk lalu bejaku baru ngambika seduai nemu aya. Sida empat tu bala ke Iban tu ari Batang Kanyau din. Seduai enda lama udah datai ba menua kami dia lalu baru udah datai ari. menua munsuh nyin ngambi aya jembu enggau bini iya sereta enggau uchi ke retaban ke munsuh suba. Neh nama kita enda nemu berita nya pia. Pia ku Iluk. Aaa ninga utai ti ditusi Iluk nyin tadi nya baru sida sebuat lalu bekelala enggau pangan diri undi nya nih. Eii bebadi amat kitai tadi nunggal. Ti dua miluk enda jampat ngelala seduai nya. Bisi bala kitai bebadi sapa-sapa enda nemu pia ku Naga bejaku. Nya munggal amat munyi ku nuan. Engka antu nya agi nyangkung bala kitai sebuat mega nya kini nya utai tu enda nyadi pia ku Nuga nyaut Naga. Nai ke bendar kini seduai tu ngah. Pia ku Bujang Rengan nanya nuga seduai mega yen tadi. Nya meh nyau lama enda nemu ku yang berita sida igat ilok ke dulu dia. Nya kebuah apai lalu ngasuh ku indai unggal tu ngabas sida iya kiya. Pia ku nuga bejaku. Nyadi tudah mega enda tentu bemunyi ga. Pia, manah meh nya ti pia ku Bujang Rengan nyaut nuga. Dai, kita enam tu ke kini ke tudah. Pia ku nuga ga nanya sida tadi. Ninga nya diam pari lalu bejaku nyaut iya. Eii ka begiga kami toya kian keh. Meda nadai entu pengawa iga dua tiga hari tu ku udah. Lepa pengawa tu panjai endar nganti ke ngetau. Tambah mega nyudah ngetau tu ila jalai ngicha ka engka ti bisi utai ke lawa ga lebuh maya ke turun dumai pia ku empari bejaku. Ooh manah pengawa kita nyiga ti baka nya kendai unggal mega tu nyau lepa meh pengawa da rumah din nganti ke matah padi enda lama agi. Ari indu ati tu ninga tuju pengawa kita ti ga kati ti kenuai tu enggau dah. Ka kita mai pia ku nuga ku jaku. Maya nya sida sebuat enda udah duduk magang ba endur sida ke deka bepantap nya tadi. Ninga jaku nuga nya tadi dia empari lalu merening apai iya. Apai iya pun merening iya ga. Naga seduai baji sama beperening ga. Udah nya lalu merening agi empari enggau sida tiga nya tadi. Dia deh udah nya tadi meda utai nya baka nya dia deh empari nyu nemu sida tiga nya ngelempai ka penemu pemutus nya ba iya sekali ka deka mai nuga seduai mega nya. Nyadi ati empari bisi ka bebagi. Bisi ga nya asai ke setuju ka mai lalu bisi ga ati iya asai ke enggai mai seduai ne tadi. Kebuah iya pia deh laban pengawa sida nya ke bendar iya ukai amat begiga jelu munyi ku iya ke madah ke ilok seduai selanjat. Pengawa sida nya ke bendar endang deka nachah ke rumah nyelipan sekali agi mansang bebunuh iya ke bendar nya tadi. Tang deh ilok seduai selanjat nadai nemu utai. Ninga ari nyebut begiga begiga ke ku seduai nya le seduai lempung ati lalu ka enggau. Lama sida enda munyi meda sida lalu nadai mengkeritik siku di nya dia deh nuga lalu bejaku baru uhh pia ga tunggal taja kenai ungga maga tu nya minta bai kita nya begiga. Ti asai iya kita enda setuju adai inya ngachau nama nama da enda alah ga pengawa kita nyau janggal ga laban kenuai tu. Kita nampil ngapa enda bepadah padah ba tengah jalai tu. Pia ku nuga mih jaku ninga jaku nuga nyin tadi dia empari lalu angkat nunga seduai mega. Udah nya dia iya lalu nelai seduai nya. Aram, uji ke tiga berandau jauh mimit ari tu enda lama. Pia ku Empari madah ke seduai iya. Ninga nya dia nuga seduai maga nya tadi lalu angkat nitih ke Empari kira umas iya penyauh. Dia sida tiga lalu ngetu sereta lalu berandau dia. Enda tentu inggar sida iya bejaku laban nya randau nya enda sigi ngambi kena nedinga orang pia ku nya tadi lebih agi. Bala sida ke duduk nganti nya tadi. Em pia ketua iya ngambi ke seduai nemu cherita ke bendar pasal pejalai kami tu dah. Ku Empari pun jaku iya. Peda kenu nuga seduai mega nya ada nyinu kenu ninga pun jaku Empari nya tadi. Ai nama pengawa kitu kita tu digat ka kini kita ke bendar deh. Ninga nya ninga nya di madah ka begiga ni enda kenu aya ditu ka enggau. Pia ko nuga ga nyaut lalu nanya iya. Ninga tanya nuga nya tadi dia deh Empari lalu madah ke cherita ke bendar nih. Ngagai seduai iya. Unggal ilok seduai unggal selanjan. Alah udah nemu utai seduai nya iya. Kebuah aku nya bedau ka madah ngambi ke seduai iya enda tekenyit ati. Awak ke seduai iya ngasai ka pemar enggau pemedis maya ke bejalai tu ila. Aku deka ngambuh seduai nya nyadi orang ke menyana lalu tau matak orang ba semua pengawa dudi ila. Iya ke diatu nadai siku sida serumah ke tau dikarap ke matak orang dudi ila. Pia ku Empari, Empari tu tadi iya ke bejaku ne sigi sambil betelai enggau nuga seduai mega. Jalai diatu seduai udah nemu tuju pejalai kami tu ke bendar. Aku diatu nyengala keran mai seduai enda. Nyengala enggai mai seduai pa enda ga. Tang penyamai ati seduai empu laban pengawa tu munyi ka aku pengawa tu ukai pengawa ke nyamai tu. Ukai begiga ke munyi ku aku nya jaku lalai aku nya. Aku ninggal ka seduai dulu ngasuh seduai berunding dulu mah. Pia ku Empari bejaku baru. Udah nya Empari perlu mulai kediri ngagai sida apai ke duduk umas iya penyauh ari sida tiga ke berandau nya tadi. Aaa lebuh seduai ke berandau kediri nya tadi dia dinuga seduai mega nyebut balut penemu. Asai ka ka enggau asai ka enggai ati seduai iya. Nya udah nya tadi nyau baka tudah selanyat deh seduai nya tadi deh ngumbai sida nya ke amat begiga ku jaku. Seduai iya sigi amat ka nitih ke sida nya. Tang deh pengawa nya tadi tak jauh nyelai ari iya ke dipadah ke Empari nya tadi. Bah kati unggal nama runding tu deh ku nuga nanya petunggal iya mega nya tadi. Emm bah tak bebalut ati petunggal kesatu tua enda nemu sapa sida nya ke bendar. Ulih enda kini sida nya dikarap ke ngulu kitai tu. Kedua sida iya ka semina enam iku. Tambah tua nyadi lapan. Ti tua nyadi enggau nya tadi. Nya alai laban kitai tu sepi nuan nya kati ke ba runding nuan. Nya. Alah laban kitai munsuh ku nuan kitai semina lapan iku pia ku tudah mega amat ka penemu deh nya enggau. Ti nya ngira nya. Anang agi kitai mensia indah orang panggau enti ngayau enda nyampau kitai tu sampal sida iya. Ku nuga ga nyaut. Lebuh seduai ke berandau nya tadi dia seduai iya kekadang malik ngagai sida empari ke duduk jauh din. Lebuh ke tepeda ke gamal empari dia dih ati nuga seduai mega tak belubah lubah. Makin lama makin ati seduai tak sama deka nih majak ka pejalai enggau sida empari tu tadi. Gamal enggau pendiau empari lama agi seduai iya merening makin seduai iya bisi endar pengarap meda iya. Tak ukai pendiau kitai mensia tu empari nya dipeda seduai iya. Pia ga apai iya Bujang Rengan. Kebuah pia laban seduai mapai nya tadi tak jauh besai iya ga tinggi iya ga kering iya ga sigat. Lebih agi empari nya tadi. Eh tang majak asai ati tunggal. Peda aku igat nya tadi enda ga aku nemu madah. Tang meh lain asai ati ku tu dian diatu meda iya nya. Uhh aku ngaung ah enggau sida iya aku. Ti nuan tekakang asai ati nadai ga ngachau. Nuan ga nikal pulai ke rumah ngambi ke madah ke bala sapai di rumah din awak ke nemu penunga aku. Pia ku nuga iya perlu mupuk bejalai nuju sida ke duduk nya tadi. Meda iya madah kediri nya nyadi enggau dia dimaga lalu bebali ati bebuat deka enggau ga. Nitih ke petunggal iya nya tadi. Iya pan lalu nitih ke nuga ari belakang mutus ati nitih ke pengawa sida empari nya tadi. Nama da nyau nambah meh tubuh sida da nya tadi nyau nyadi lapan iku. Aaa da nya tadi nama ne nyau nadai utai da perunding ke agi dia sida lalu mupuk bejalai ngejang ke. Endur nya tadi napat ke jalai ke ditengah sida empari lebuh sida ke mulai kediri ari menua Nyelipan suba. Udah nya tadi uhh sida sebuat ke bejalai nya tadi. Taja pun sida sama ngena pengaruh batu ratai magang dunsut ke empari tang sida iya nya. Enda beguai dibai empari laban nadai tentu nyengala utai di diperumban pia ku iya. Aaa bejalai meh sida lapan nya tadi nyau kedua ketiga malam udah ngejang ka menua lalu bedau ga datai ba temawai madang buah. Iya ke mayuh alai jelu ku empari madah ka sida iya. Sida bukai enam iku nya endang sigi udah nemu sida iya nya. Ukai begiga sida nya deh. Tang meh deka ngalah ke rumah munsuh. Tang meh tudah iluk seduai Selanjat endang sigi semampai ngarap ke diri nya tadi begiga nuju temawai teku empari nya ke mayuh buah temawai lama temawai besai nya tadi. Jelu ne sigi mayuh dia pia ku iya. Enti seduai datai lalu enda ga datai. Ka seduai nanya ni penyauh agi enda ga seduai berani enda kempang. Nya alai tak retat ke seduai dia meh nya tadi. Nyau manggai ke enam hari sida iya udah bejalai dia empari lalu mai sida iya limpang ke kiba nuju ngagai tunga matahari mati. Kira ka setengah hari meh. Sida iya nya tadi udah uhh bejalai nya. Sida iya bejalai nya tadi enda nyu nyu belubah lubah sida iya mai laban iya nyu nyu ka nyu udah datai ba uhh menua munsuh. Dinya limpang sida iya baru ari nya merening mua hari tai merening matahari laban nya genang kemalin sida iya. Dia sida iya meda pusin menua nya tenyo lain gaya. Dia empari mai sida iya nuju matahari tumbuh. Kira setengah hari meh sida udah bejalai dia sida lalu rembus ba rapi umai orang. Datai dia sida iya lalu nengkila ke ari tisi umai ninjau utai ke tengah umai kin. Nyadi taun. Orang dia maya nya padi nya baru ka murai. Laun mimit ari taun orang di menua sida meregi ti. Peda sida mayuh amat orang empu nyu betegaring betekitang sebelah tanah ne dia. Iya memegang macam bun tekai pia. Dandang umai nya besai baka ke bisi meniga pintu orang empu dandang umai nya tadi. Nyau kelama-lama sida ke ninjau ari serarai umai nya tadi dia sida lalu tepeda ke bisi dua buah langkau. Sebuah langkau nya ba lebak jauh agi da baruh lalu sebuah nya tadi baka ka baka ka betampung dua nya daripada sida ke baruh nya tadi ne. Diperati ka sida tadi nadai ga sida bisi meda tauka ninga nyawa orang ba mua langkau nya. Laban nya enda dipeda ari sida tadi laban langkau dua buah nya melakang ke sida iya. Asap nadai ga pansut ari langkau nya. Ari maya nya udah bulih endar ngalih. Pelaba aku nadai orang ba langkau dua buah nyigat. Tak sunyi amat. Nama nya baka nya neh. Enda patut pia aku nuga bejaku. Nya munggal peda aku pia mah. Ku naga ga nyaut nuga yen tadi. Haa ti pia manah kitai tang ngenduh dulu ba tisi umai tu nganti hari ke malam. Agi temu iya bisi orang tauka nadai. Pia ku Empari bejaku enggau sida tuyuh iku nya tadi. Udah nya sida perlu ngiga endur ke manah alai sida iya begempuru enda jauh ari tisi babas nya dia tadi. Udah nya sida lalu ngumpul buah rampu iya ke nisi serarai nya ngambi ke bisi ke nempa sida sekumbang ke nganti dia. Nama deh kenyau kenyang diri meh sida sebuat bepakai ke buah rampu ke benung pemanah iya nya tadi. Ari pan nyau lemai selemai ngingit penyau ga memunyi tang orang ke empu umai tak nadai ayan nadai deh dinga. Langkau dua buah nya tadi mengkang sunyi. Api pan nadai agi idup diperatika sida iya petang rumah nya tadi langkau nya. Eh nadai orang ba langkau dua buah nya dua mah. Enda patut orang nadai ngidup ka api ti orang bisi dia. Pia ko Apai Empari Bujang Renggan. Eh kati kitai tang ngabas langkau nya sekali tak kin sekali kitai. Pia ku naga bejaku. Sapa berani deh. Tau meh. Ku Empari nyaut aya naga. Ninga jaku empari ngan tadi dia deh sida lalu sama perenih pangan diri. Nyau kelama lama udah nya dia naga lalu mai nuga ngabas langkau nya tadi. Nuga pan ka ga debai naga. Ya seduai aya anang ngerindang diri enti orang amat nadai ba langkau dua buah nya. Bisi ngarai pejampat meh seduai mulai kediri ngambi kami ke ditu nemu dah. Pia ku Empari bejaku enggau seduai nya. Tau ika dau pia meh ake aja kita ditu. Ku Naga seduai nuga. Udah nya Naga lalu bejaku baru kejang seduai ke ka bejalai ke baruh kin. Laki ti orang nya nadai ba dua buah rumah nya kenuai malu batang tiga kali kita tu nya. Awak ka kita ke duduk ditu nya ninga deh. Nya kelai iya meh nya. Laban kitai enggai nyadi bekangau. Pia ku naga ti kita ninga munyi batang ke dipalu ke nuai nya lagi tiga kali nurun ke baruh kin kita nitih ke kenu enggau tu. Pia ku iya madah ke sida nya tadi tinggal dia. Ninga nya dia sida perlu setuju ke atur ke digaga uhh naga nya tadi. Udah nya seduai apan lalu bejalai nengah madang pati madang padi ke baruh ke nuju langkau ke besai agi enda jauh ari pulau da baruh din. Nyau ke lama lama seduai ke sesegap bejalai ke baruh kin dia seduai apan lalu nyau datai semak belakang langkau nya. Datai dia seduai lalu ngetu mending ka utai ke dalam langkau nya tadi. Nyangka te bisi munyi orang. Pendi pending ke seduai iya nadai utai memunyi. Langkau nya tak mengkang petang. Nadai bisi seling api da peda. Meda baka nya dia seduai iya lalu bebai ngelih ari mua langkau nya sekali ne awak ke nyamai meda pia. Lebuh nyu datai ba seberai mua langkau dia seduai meda pintu tak betambit. Tangga udah diengkas ku orang. Oh nadai orang belangkau tunggal pia ku nuga bejaku nelai naga. Nya munggal pintu da tambit tangga udah ke diengkas ku orang. Ku naga nyaut nuga nya tadi. Tinyau seduai iya langkau sebuah ke seberai din peda petang ka. Nya alai seduai lalu mutus ke runding madah ke langkau dua buah nya tadi sigi nadai orang ibun malam nya nadai orang diau dia. Nyadi bala sampari ke nganti ba tisi serarai din tadi sigi seruran nganti belama. Kira bisi sejam meh udah naga seduai nuga ke ngabas rumah nya tadi ti baka jam kitai diatu meh. Dia sida iya pan lalu ninga batang tak memunyi da palu orang tiga kali da baruh din. Ninga nya, dia sida perlu nemu naga seduai nuga nya ngangau ke sida iya ngasuh sida iya nurun ke baruh ngagai seduai iya kin. Ya. Nya munyi ujung cherita kitai ba tusun ti ke 25. Okey, dilengka ka aku ditu lalu udah tu dalam uhh tusun ti ke 26 nya ila kita ninga ke aku ujung agi. Baka ni ku pengawa sida lapan tu. Nyau datai ba menua munsuh lalu rumah langkau umai ke peda nya tadi sigi rumah munsuh meh nya umai munsuh meh nya tang baka ni ku gaya pemindah sida udah nya. Nya alai anak mending ka tampung cherita empari tempan besi tu ba minggu ti ka 26 nyin ila. Okay mupuk dulu aku sarak dulu kitai. Bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ka jerita tu ditusi aku ke sekali tu ari YouTube. Nya alai ku kemiau ukai mungkal, ukai nanjal, ukai muntang, ukai nengkebang tang bisi repurih, bisi repantih, bisi titi, bisi retali, bisi rechuan, bisi teladan, bisi tunda, bisi selada. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi, charik lebung batik ganti lebung petani, padam bulan ganti matahari, chah kawah ganti kuali, parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Kita nembiak anang guai raga Kita ke tuai ngetu randau bukai Kita ke indu ngetu dulu bejaku Kita ke bujang ngetu ke kenang Laban diatu kitai ninga cherita Ari aya kita Tumas Tegung Laka Nya urang tebilang tanpa rita Pandai ngerintai cherita rindu didinga Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka uchu damu ya sigi nemu Mana nyawa pandai becherita Sama ninga kitai owai Ninga ke pengingat tuai Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka bejuluk Tegung Remaung Sana Bujang Lelang Tampak Rita Tegung Remaung Panggau Bujang Lelang Mali Diau. Oh sapa ke ngangau sapa ke nesau sapa ke madah sapa ke nelak sapa ke ngumbai sapa ke ngelamai deh. Oh tu bisi kangau anak uda anak mensia amat lala enggau aya tungai tegul laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lesi dulu badi tinggal batang tebeli ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibuk didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menuku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selempeta ini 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 enda sapa nyengena ini enda lalu tulu sekalang burung ngebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat tuai cherita asal kitai Anang dilengka mali dibuai Enti bejalai betungkat ke adat Enti tinduk bepanggal ke pengingat. Ya sigi nemu Mana nyawa pandai becerita Sama ninga kitai oai Ninga ke pengingat tuai Tumas oh tumas aya tumas tegung laka bejuluk tegung remaung sana bujang lelang tampak rita tegung remaung panggau bujang lelang mali diau. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai. Ho ha. Selamat ninga ke pengingat tuai ba ruai rumah panjai kita.